Hello, Mising, hello, kumpasudung, welcome back to my YouTube channel, silo appíngém. Ako ebar korasa episode 3, nolu kinna dupé, sé modern time to sin nolum ajjoko méponam karone, ngolu jamming episode erang moldung, so, silokké sé 3 number jamming episode so, ngolu Disamukh sok aipé tatpo tadana gan moné, sé ngolukké bíro. Kumpasudung, ngok amin Migang Simanto Panging émtang. Ngo silo sé lockdown so réngamém mépopanam karon ngo silo bañi baungko oi nitom mobiyé, appíng tattoka. Oke, kapé sé oi nitom sé modak do, kapé andak sin édém nolu like bilang, comment bilang, oke share bilang, oke subscribe bilang. Ba. Bí silo aku bí nervous do, kamu kata dumun mulo, sémpé émpé gínam dole na, orang ngo sémpé émpé jak de. Oke, kato ngolukké bíro, Dhiraj. Bí ngape ngolu ukum thako orang mula ajjoko manu manu sé bona bí gandam tulum silo ajjoko pai. Mépomanam karone. Supak ngo Manoj Disang sir ké oi nitom ako mopona mo. Ai Disang sokko mopora bom first. Jai ho Manoj da. Manoj Datta. Chalo. Disang mukoyo. Saporit ko angapun punapka. Disang mukoi saporit ko angapun punapka. Ngoka manam kone ngobe odeng gelasi pakane. Omor juti garida garida asil tukuka. Ngoka manam kone bí kone bí odeng si paka. Roja barir pata do ya gapsil dungan. Roja barir pata do ya gapsil dungan. Ngoka manam kone ngobe odeng gelasi pakane. Rokon dungna garida garida gonga siloni. Manamui bí silamin silamin bekati loni. Supakké, ase ko main? Supak ngo Rupamili baideo ko moko. Debo, Rupa bai ké gana. Odokké appíngé kindak oino mulo appíngé Toraboti Yao maparak krim. So, Toraboti Yao gan. Toraboti Yao ké gan ako moye supak. Demo, Toraboti Yao gan. Yao gan. Oi. O, tatpo, tatpo. Aru second moi. Supak Manoj Disang sir ko. Manoj sir ko. Bí garan tala ekosin gasum sum lagi lagi bang lockdown alu kadi. Okay, Mising Ao channel lo okay. Oka bí, no Mising Ao, ngoluk Ronju da ké Mising Ao channel lo je agot je berko competition ikama langi. Aru participate ikakai. Moja gan mo kakai bísin. Third round ne fourth round? Third round kheli. Fourth kam no puto bhai. Third fourth kasa. So, bí aipé tatpora gan modak, oko class no ba? Oko class no? Supak class 7. Class 7, class 7 pudu, guru bí. So, kalam naksin bí gan sé bí, tatpo tarano rupe. So, please appíng comment bilangka, bí sé silok gan sé bí, silok bí, oinno monam sé kap tatpo karan tatpo man. Okay, thank you, viewers. So, ngo guru to besi tension nai, thank you, igo mabona. Lagi aru lenji ra bí, aru lenpai ra, episode lo lenti pai. Aru lagi pa, aru gan pan dura dekko, dulu. Dekko anu ra, ngolukké Disang sé dik singer dosin mapa noto. Dekko dura singer, nolu appíng ngo silo, sagi gampa, silo gampa, hai nai. Episode biye. So, please channel subscribe motoka, roka silo video jodi kabo kamulo, please comment bilangka, like bilangka, roka channel subscribe na mitpa nyoka. Mising régam. Mising régam. Mising régam. Appíng subscribe bilang. Jai ho. Bye bye.